de terre dans le regard. Au sang couchais-je. Le sang boite et recoule. In the satchel of the air are bone, are wounds. Dans la sacoche de l'air, nos blessures sont... Blessures sont nos baumes. Nos baumes. Parfum. La meva veu vol l'exili. La bouche préfère l'exil. Quand elle viendra, muette à la fougère de l'heure, un très vieil or traversera les grilles. Le schiste et le genêt brûleront le lit de son regard. Ses seins, durcis au feu d'un astre mort, éteindront les oiseaux et la résine apportera son ombre. L'anneau lucide à sa main droite redoublera de songe le mince archer lunaire, accompagnant ses pas. Paysage du non-lieu. C'est un poème dont je dois dire qu'il a été composé sur la sollicitation d'un ami pour une exposition, un ami qui est peintre et qui m'a proposé de choisir des tableaux. J'ai choisi deux tableaux, l'un représentant deux chats flottant dans un vide neigeux, blancs tous deux, et un autre représentant une pente de montagne hivernale. J'ai écrit le poème en janvier, puis fin février, un ami très proche est subitement décédé prématurément, d'une façon qu'il n'aurait pas dû être, et ce poème s'est trouvé tout à fait convenir à cette disparition. Pour Jean-Marie Vif. Le chat de tout silence est couché sur le vide. Long chat neigeux veillant à l'incertain dans cet hiver d'eau noire, comme un chemin, sans paysage et sans chemin. Et son double inversé traverse le regard. Puis il devient montagne et voyageur donné par l'immobile. Vont avec lui torrents de griffes, éclats et forêts lentes au versant d'inconnu. S'éloigne à travers songe et monde entrelacé, la forme nue de sa distance, liée selon les pas. Et nulle maison, ni trace appelant en un lieu, ni lampe, aucun visage. Mais le seulement de neige où tremble d'horizon,
la fumée solitaire ayant lueur de chat. Il arrive à l'énigme et aveuglé d'hirondelle de formuler une heure au bleu noué de ruse, et le jeu des visages en est soudain pâli comme un jardin mouillé qui tremble de faux jours. Telle jambe inespérée naissant de l'air se veut blason de cet appel où, mélangée de terre, une étoile est en larmes. Elle danse à la lumière entremêlée de tous ces vides, aux rouges et sombres plis à forme de questions, puis se reprend et vient au long boulevard enténébré peser ce cri que cerne des feuillages. L'été mûrit avec le sang, le long parfum de robes et de tilleuls, sans rien dans la poussière, avec le bois des lèvres en son lointain de grille.